Hello guys, welcome back to my channel. Di video kali ini, saya dan seorang rekan saya akan eksplor sebuah kilang kecil yang sudah lama terbiar dan tidak dipedulikan lagi, yaitu kilang beras Sazarais. Kilang ini berada di berdekatan dengan Pekan Papar dan terletak betul-betul di tepi jalan raya yang merupakan laluan orang kampung ke Pekan Papar. Guys, kami melakukan eksplor ini pada jam 2:30 pagi karena kami ingin merasakan suasana yang sunyi tanpa gangguan kereta yang lalu. Sejarah kilang Sazarais ini bermula pada tahun 1997 di pantai barat Sabah dan mempunyai 6 cawangan di seluruh Sabah. Salah satu kilang Sazarais ini berada di Pekan Papar. Kilang ini beroperasi sebagai kilang pemprosesan beras, pembukusan beras dan pengedaran beras untuk seluruh Sabah. Namun, saya sendiri tidak pasti pada tahun berapa kilang ini sudah tidak beroperasi lagi. Yang pasti, kilang ini sudah terbiar begitu lama dan sudah tidak dipedulikan lagi. So guys, let's explore. Jom kita lihat apa yang ada di dalam kilang ini. Let's do this guys. Oke guys, inilah kilang beras, ini Papar. Oke, nah ini kami mau buat explore sedikit. Mari kita tengok-tengok apa yang ada di sini. Begitu, dan ya kosong. Ini dia. Guys, harap-harap tidak ada apa-apa di sini. Ada lubang sana guys. Kita tengok ada apa. Besar lubangnya guys. Ini guys, nggak tahu dulu nih ini ialah kilang beras, tapi nggak tahu dulu nih lubang ini untuk apa. Sudah lama terbiar ini kilang. Kita dapat lihat. Ini kita pergi ruang yang sebelah lagi guys. Ruangan yang gelap. Oke guys, ini ruangan kedua, tembus yang tadi tuh sebelah sana tuh, sana tembus dia. Tapi di sini ada apa?
Sekarang nih jam 2:30 pagi. Kami sengaja jam 2 nih baru kami jalan, sebab kalau kami awal itu kereta nih bunyi. Apa itu apa itu? Kami sengaja jalan jam 2 nih sebab halo. Kami sengaja jalan jam 2 nih sebab kalau jam 2 kan kereta tiada sudah. Jadi kalau biasa, sebab ini tempat kan dia memang betul-betul di siring jalan, jadi itu betul guys. Oke, kami sengaja jalan jam ini sebab kereta kan ya tidak lalu lalang, jadi itulah. Oke, area sini dalam betul-betul tidak dapat masuk. Tengok guys, betul-betul ada pokok besar tuh menutupi. Zinc tertutup tuh, tidak tahu mana jalan masuk dia, tidak tahu lah nih, mungkin office mungkin dulu. Kita mau nampak jam sekarang dapat jam 2:30 pun masih lagi ada kereta, jadi bunyi pun bising. Gelap betul. Ini ada satu lagi ruang yang kosong. Ini atas dia. Kita pergi belakang guys. Pergi bagian belakang. Apa yang ada? Tadi itu tuh. Ini punya jendela. Yang di sana tuh kan ada lampu tuh, ialah jalan raya. Oke, ini dia pokok arah besar, besar. Oke guys, ini dia laluan ke sungai. Dan di sini guys, saya tahu di sini ada satu kelas dan kelas besar. Kawan mau masuk kandas. Ini di atas guys. Wah, pokok arah sangat besar. Tapi di sana laluan untuk ke sungai lah. Ada laluan jalan bawah.
jalan untuk ke sungai. Sini ada laluan. Itu ada kereta dari jam 4 boleh nampak ada kereta. Oke. Ini saja dia punya tempat, guys. Sangat-sangat kosong, cuma ada zinc, barang-barang kosong sangat. Gelap. Ini tempat tadi tuh, beginilah di atas dia, guys. Atap dia pun masih oke, dan cuma kayu, ruang kosong, tidak ada apa-apa. Jadi mungkin sampai sini saja explore kami hari ini. Oke, guys, thank you sudah melihat video yang begini. Jadi selepas ini mungkin kami akan cari tempat yang lebih ekstrim, mungkin bangunan yang lebih besar sedikit. Ini mungkin kami ingin panas-panaskan badan saja. Ya, guys, jadi thank you sudah tengok video ini. Saya harap kamu enjoy melihat apa yang ada di sini. Mungkin rekaman ini tidak berapa perfect, tapi ini yang saya dapatlah rekam untuk kamu hari ini. Jadi jangan lupa subscribe, like, share, komen di bawah. Jadi tunggu video kami selanjutnya ya, guys. Bye.